alai naing papungon na aka anak ni debata aka namar serak dope lahu pasadahon asa ola ni nasadari i mertutuk manasida lahu mamusa ibana alai didok nasida ma unang madi pestai so tunggutur na toropi maredde maita. Oh Jesus, ku sampaimu au di dosaku dibasa alam dorang dina holong au di dungi ono marinari asa dapot pesta paskai sahat ma Jesus tu huta Betania na ni inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus yan namate. Jadi di Paulina sida madisi si panganon ujuat di ibana. Si Marta do makubasi. Si Lazarus masa dadongan na mangat disi. Gabe dibuat si Maria masa hati miak nardus na arga na somar saur. Dimiahi mapak ni Jesus. Obu nama dibahem pangalapo. Jadi digohi uap ni miyaki mabagasi. Jadi sian akka sisianna si Judas Iskariot na naing majehehon ibana madok. Buasa soni gadis miyaki arga 300 supang bahe si lehot-lehot diakka na pogos. Alai dada na pogos na sinarihonna. Ubahen na didok ibana songoni. Panakko do ibana tahe. Diusung do asi-asi ni halak. Aitu ibana di pasahat puroi. Dunginin na Jesus ma. Pasobbu ma ibana. Ay di parade doi hira tuari hata tanoppi. Ay toktong do adong napogos di tonga-tonga muna. Jala asal maolo hamu tarpatongok kamu do na denggat tunasida. Alayang guau dang manoktong di hamuna. Itap ni natarbahesa do di na di ulanai. Nama joluani do ibana mamiahi pamatakku songod di nama nanom. Situtudo hatakot tuhamu. Manang di dia diliak portibion di jamitahom muse berita naulion hatahonon nado nang nabi nahen nai gabe baritana maredde maita.
torang ni arinai dibege halak na torop na rotu pestai nanaing Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dama aka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majauh-jauhon. Hosianna pinasupasu mana Roma rite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot Jesus masada halode ima dihuduli hobar tunatar surat. Unak kumabiar borusion idama rajam donaro marsi hudul di anak ni halode. Jala halak parisei deba nasian natoropi madok tu ibana. Orai ma atong sisiami guru alai ninna mamangalusi. Hudok madihamu out mauhom nasida majauh-jauh ma akabatu. Maredde maita. Alai dibongoti si bolisido si Judas na margoar Iskariot. Sahalak sian na 12. Gabelau ibana mertutup dohotaka si tuani malim rap dohotaka panungganei manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida. Jadi sian las ni rohana sida marpada manasida mangaleho kepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai. Jadi dilului matikin na une pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Alai di hari perhubasan perjolo ni pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama. Tu dia do patureon nami diho panganon paskai di pangido roham gabe di dokma. Lau mahamu tuhutai manopot si anu. Dok kamu matu ibana. Tonani gurui nadapot ne matikiku. Dihoma au seorang lahomangan paskai rap doho sisiaku. Jadi saukma disuruh ibana sisianna 2 halak jala di dokma tu nasida. Mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disi dohot sadahalak na mangusung aikudon. Ibana ma ihutok kamu. Tu ibana madok kamu. Di dia do bilut inganan asa disihu pangak kami paskai. Jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pergijang sada. Na labas na tipak hinebangan. Disima paturehamu dihita.
Jadi borhak masisianna dibongoti mahutai jadi jupang nasida matutu songon nani dok nai gabe dipature ma paskai. Asa dung botari Roma Yesus dohot nasa 12 marede maita. Jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal ma ulusna dibuat ma basahan ditapolhon tu ibana diusehom ma aek tu sabong dungi diburi ma pakni akka sisianna diapusi ma dohok basahanna nati napolhon nai dungi sahak ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi didoki mama dok ibana. Tuko ma ale Tuhan mamuripatu. Dungi nena Yesus ma mangalusi ibana. Dang diatusi ho pabahenakku natuho anggunwain. Musepe boto omui. Dungi didok si Petrus ma tu ibana. Matua tanoon dang buriom mu patu. Dungi nena Yesus ma mangalusi ibana. Molo so buriokku ho dang partohap po diau. Dungi nena si Petrus ma. Ale Tuhan unang maholap patu. Dohok matangan. Dohot ulukku. Gabe didok Yesus ma tu ibana. Halak naung maridii dang beburion. Ay nunga sude ibana ias. Naung ias do anggo hamu. Alai dang luhut tamu. Ay ditadda do si pasahat ibana ubahen na didok dang saluhut tamu ias. Asa dung diburi Yesus pak nasida dipake mamuse ulusna hudul ma ibana didok matu nasida. Alai diatusi hamu do pabahenaki tuhamu diguar hamu do au guru dohot Tuhan. Jadi turedo padok muna disi ai ido au tutu. Asa molo au Tuhan jala guru muna, mamuripak muna, tamama nak kamu marsiburi apat. Ai sitiruo dohulehot Tuhamu. Asa dibahek kamu, songon naung hubaheni Tuhamu. Natutu situtudo na hudokot Tuhamu. Dang ubalga anak somang sian idupna. Dang sumurung suruan sian namar suru ibana. Molo diboto hamui martua mahamu mangula hosa. Marede maita. Media, Hatana.
Jadi dinamangani nasida nina Yesus ma. Situtudo na hudokon tuhamu. Sada sian hamu naing pasahat tonau. Dungi marsak situtu manasida. Gabi di padok bema tu ibana. Datu ngawi Tuhan. Alai ninna mamangalusi. Ia narap doho tau menurdukot tangan na tu parikauan idona pasahat tonau. Tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar suratian. Alai marjea dohalak na pasahat ton anak ni jolmai. Tagonan unang masanga tubu ibana tuha sianganon. Alai adong masada sianak kasisian nai nahudul jumonok tu ibana haholongan ni Jesusi ima dihilap si Petrus. Jadi ninna mamadok ibana. Sukum ma ise nani dok nai. Jadi dipajonok matu lebung ni Yesus madok tu ibana. Tuhan ise gabi dia lusi Yesus ma. Ia tu si hulehon nasa topik na husornoponon ima ibana. Jadi di sornopom masa topik dilehom matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diboduti dibongoti si bolis ma ibana. Dungi didok Yesus ma tu ibana. Humato maula si ulaumu. Asa dung dijalo si Judas nasa topiki pitor laudo ibana tu balian. Alai borngim ma ujui. Maredde maita. Jadi dinamangani nasida dihidak Yesus maroti di paso-paso ma di ponggoli ma jala di parlea ma tu sisianna huhuk ma didok jalo hamu ma pangakamu dagikku doon dungi dihidak ma panginuman didok ma mauliate dilehom ma tu nasida huhuk ma didok. Sude hamu manginum siani. Ai mudar hudoon, mudar parpadanani. Nani usehon humokop torop bahen hasisaan ni dosa. Alai hudok matu hamu. Naso tupabe inumoku olak nion. Sian parbue ni hau angguri. Sahat rodi arisogot. Disima inumoku na ibaru rap dohotamu. Di harajaon ni damang. Maredde mahita. Eleono
Dameni debata na sumurung